면서 앞이 잘 보이지 않을 정도로 내륙 지역에 짙은 대한민국 정부의 긴급 메시지입니다. 이것은 테스트가 아닙니다. 남한을 공격하는 러시아군과 북한군, 서울과 부산은 핵미사일로 증발했다. 모든 시민은 이적대적인 병사들에게 살해당하지 않도록 실내에서 피난처를 찾아야 합니다. 모든 것이 허가될 때까지 대피소에서 나오지 마십시오. This is an emergency message from the South Korean government. This is not a test. Russian and North Korean forces are attacking South Korea. Seoul and Busan have been evaporated by nuclear missiles. Every citizen must seek shelter indoors, so as not to be murdered by these hostile soldiers. Do not come out of your shelter until the all clear has been given.